Shalom, selamat datai menyadi dalam Kristus ngambi kitai semua diberkat Tuhan Jesus ti penebus kitai. Amen. Nyadi minggu tu minggu Triniti ke-14. Nyadi jaku pemun kitai ke pagi tu nya diambi ari 1 Peter bagi 2 ayat 13. Ketegal Tuhan nunduk kita ngagai atur orang ti bekuasa di dunya tu, ngagai Rajah Besai ti ari atas semua orang. Sampi sehari tu. Tuhan Allah ti Madu Bekuasa, Anak Nuan udah muka ke kami jalai baru ti meri pengidup ti mai kami ngagai Nuan. Beri ke kami ati ti tuchi sereta tegap awakka kami tau nyembah Nuan dalam roh enggau pemendar, oleh Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Aram kitai sama bela besampi. Dalam nama Allah Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Tuhan Allah Taala Apai ke pemadu bekuasa, Nuan Apai ti pemadu manah. Pagi tu Tuhan, kami berasai gaga ati Tuhan laban kami ulih betemu baru mega Tuhan ba sembiang ngena online kami. Terima kasih mega Apai nuan ti udah ngangkatka kami ke pagi tu Tuhan. Enggau seput ti baru mega Tuhan, enggau pengering ti baru mega Tuhan ti datai ari Nuan. Terima kasih Tuhan. Tuhan ke pagi tu mega Tuhan, kami besampi Tuhan, enggau ati ti baruh mega Tuhan nyerahka pengawa kami ke pagi tu Tuhan, ari pun sampai ke ujung mega Tuhan. Kami kami besampi Tuhan minta saup Nuan Tuhan, awak Nuan Tuhan ngemujur semua pengawa kami Tuhan. Tuhan ke pagi tu mega Tuhan, kami besampi mega Tuhan, Kelebih agi Tuhan, ke Reverend kami Tuhan ti ka mai jaku Nuan Tuhan. Kami besampi Tuhan nyerah ke ngagai jari jari Nuan Tuhan. Berekat ke iya Tuhan enggau pengerai enggau pengering enggau pengelantang mega Tuhan. Awak ke jaku ti dibai nya lagi Tuhan nyadi ke peransang nyadi pengadang ke kami Tuhan lebih agi Tuhan kami ti nempuh pengemar dalam penguji ba dunya tu mega Tuhan. Tuhan Apai Temadu Bekasih Tuhan kami besampi mega Tuhan. Ngagai kami ti ninga ke jaku nya lagi Tuhan. Awak ke jaku nya Tuhan terus betumbuh sub au lalu pia mega Tuhan ulih bebuah lebat mega Tuhan lalu ulih bekunsi mega Tuhan jaku nuan ngagai menyadi kami ti bedau ngelala nuan Tuhan. Terima kasih Apai. Kami nyerahka sampi tu Tuhan ngagai jari anak nuan di dalam nama anak nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Tuhan bisi ditu, Roh iya bisi enggau kitai, sampi kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan, setuchi peragam ati kami lalu Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan, enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan kasihka kami, Tuhan kasihka kami, Kristus kasihka kami, Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kitai meri mulia ke Allah Taala. Mulia ke Allah Taala dalam endur ti pemadu tinggi. Selamatkan maya Iya dalam dunya. Tuhan Allah, Raja Serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih suh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan Allah, Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia kasihka kami. Nuan ti duduk ma kanan Allah Apai sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti pemadu tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Shalom, selamat pagi dan selamat kebaktian online sebagi Gereja Good Shepherd dan semoga kita menjaga diri dan jagalah SOP. Mari kita berdoa. Tuhan, Engkau Allah yang Maha Tinggi, Engkau Allah yang Maha Kuasa, Engkau Allah yang Mulia, dipuji ditinggikan kami. Pada pagi hari ini Tuhan, Sekali lagi kami beseru kepadamu dan Engkau mendengar segala seruan-seruan kami pada pagi hari ini. Doa Tuhan, Engkau mendekati kami. Pada pagi hari ini kami ingin berdoakan untuk kami ini Tuhan. Segala kebaktian pada pagi hari ini agar Tuhan Yesus sentiasa menyertai dan menjagai kami, sentiasa bersama kami di setiap waktu, di setiap masa Tuhan. Hanya Tuhan yang dekat pada kami, hanya Tuhan. Yang dimuliakan kepada kepada yang dimuliakan kami Tuhan. Juga Tuhan segala setiap kediaman kami baik di rumah, di tempat kerja, Tuhan Yesus sentiasa menyertai kami, sentiasa bersama kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Segala puji dan kemuliaan kami berikan kepada Tuhan. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus saya berdoa dan mengucap syukur. Amin. Saudara, dengarlah sangkakala bawa pembebasan bagi semua orang. Tidakkah kau tahu ini hari pembebasan? Angkat tanganmu, bebaskan tawanan. Ini hari pembebasan, ini hari pembebasan. Semua tawanan dilepaskan. Yang bisu dan yang lumpuh berlompat dan bersoraklah, sebab ini hari pembebasan. Saudara, dengarlah sangkakala membawa pembebasan bagi semua orang. Tidakkah kau tahu ini hari pembebasan? Angkat tanganmu, bebaskan tawanan. Ini hari pembebasan, ini hari pembebasan. Semua tawanan dilepaskan. Yang bisu dan yang lumpuh melompat dan bersoraklah, sebab ini hari pembebasan. Ini hari pembebasan, ini hari pembebasan. Semua tawanan dilepaskan. Oh, yang bisu dan yang lumpuh melompat dan bersoraklah, sebab ini hari pembebasan. Sebab ini hari pembebasan. Sebab ini hari pembebasan. Haleluya. Hanya dekat Allahku, rasa tenang hatiku, Kau sertai jalanku sepanjang hidupku. Hanya dekat padamu ada kekuatan baru, Kaulah perlindungan keselamatanku. Ingin selalu bersekutu denganmu, menikmati hadiratmu, biarkan rohmu tinggal dalam hidup. Ku ingin. Sertai jalanku. Dalam hidupku. Hanya dekat padamu. Ada kekuatan baru. Kaulah perlindungan keselamatanku. Ingin selalu bersekutu denganmu, menikmati hadiratmu. Biarkan rohmu tinggal dalam hidupku. Sungguh indah bersamamu. Ingin selalu bersekutu denganmu, menikmati hadiratmu. Biarkan rohmu tinggal dalam hidup. Sungguh indah bersamamu. Sungguh indah, sungguh indah bersamamu. Sungguh indah, sungguh indah bersamamu. Selamanya. Tak terbatas kuasamu Tuhan, semua dapat kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Tak terbatas kuasamu Tuhan, semua dapat kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Saat ku tak berdaya, kuasamu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan kena kekuatan, namun rohmu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Tak terbatas kuasamu Tuhan, semua dapat kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasamu yang sempurna. Ketika ku percaya Mujizat itu nyata Bukan kena kekuatan Namun rohmu ya Tuhan Ketika ku berdoa Mujizat itu nyata Di saat ku tak berdaya Kuasamu yang sempurna Ketika ku percaya Mujizat itu nyata Bukan kena kekuatan Namun rohmu ya Tuhan Ketika ku berdoa Ketika ku percaya Ketika ku berdoa Mujizat itu nyata. Haleluya. Haleluya Tuhan. Kami percaya Tuhan. Ketika kami percaya segala mujizat-Mu akan terjadi di setiap umat Tuhan yang memuji dan yang menyembah Tuhan. Begitu Tuhan, pada pagi hari ini kami bersyukur Tuhan atas kebaikan-Mu yang telah menyertai kami dalam kebaktian ini. Segala perbuatan, segala pekerjaan kami pada hari ini diiringi Tuhan, diberkati Tuhan. Doa Tuhan semasa SOP ini, semasa PKP ini Tuhan, agar setiap umat-umat Tuhan yang berjalan, yang berdiam di rumah, agar mereka sentiasa menjaga SOP sendiri. Sebab di kala ini Tuhan, semua dunia diguncangkan oleh C19, agar Tuhan jauh kenyalah dari kami ini Tuhan. Kau buanglah segala angin-angin yang tidak baik ini Tuhan dari Malaysia ini Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih. Kami serahkan doa kami pada pagi hari ini ke tangan Engkau, Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Diatu kitai ninga ke bacha ari Bup Kudus kitai. Bacaan diambil daripada kitab Yesaya bab 35 ayat 4 hingga 7. Katakanlah kepada orang-orang yang tawar hati, kuatkanlah hati, janganlah takut. Lihatlah, Allahmu akan datang dengan pembalasan, dengan ganjaran Allah. Ia sendiri datang menyelamatkan kamu. Pada waktu itu, mata orang-orang buta akan dicelikkan dan telinga orang-orang tuli akan dibuka. Pada waktu itu, orang lumpuh akan melompat seperti rusa dan mulut orang bisu akan bersorak-sorai. Sebab mata air memancar di padang gurun dan sungai di padang belantara. Tanah pasir yang hangat akan menjadi kolam dan tanah kersang menjadi sumur-sumur air. Di tempat serigala berbaring akan tumbuh jebu dan pandan. Inilah firman Tuhan. Bacaan Mazmur diambil dari Mazmur 146. Pujilah Tuhan, pujilah Tuhan hai jiwaku. Aku akan memuji Dia seumur hidupku. Aku akan menyanyi untuk Allahku sepanjang hayatku. Jangan berharap kepada pemerintah manusia. Tidak seorang pun dapat menyelamatkan kamu. Apabila mereka mati, mereka kembali ke tanah. Pada hari itu, segala rancangan mereka musnah. Berbahagialah orang yang ditolong oleh Allah Yakub dan berharap kepada Tuhan Allahnya. Dialah Allah yang mencipta langit, bumi dan laut serta isi semuanya. Dia sentiasa menepati janjinya. Dia membela hak orang yang tertindas dan dia memberikan makanan kepada orang yang lapar. Tuhan membebaskan orang tawanan dan mencelikkan mata orang buta. Dia menguatkan orang yang putus harapan. Dia mengasihi umat yang taat kepadanya. Dia melindungi orang asing yang tinggal di negeri kita. Dia menolong para balu dan anak yatim. Tetapi dia memusnahkan rancangan orang jahat. Tuhan ialah Raja selama-lamanya. Allahmu, hai Sion, akan memerintah sepanjang masa. Pujilah Tuhan. Kemuliaan kepada Bapa, Anak dan Roh Kudus seperti pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Shalom, bacaan kita pada hari ini diambil daripada Yakobus 2 ayat 1 hingga 17. Yakobus 2 ayat 1 hingga 17. Saudara-saudaraku, sebagai orang yang beriman kepada Yesus Kristus, Tuhan kita yang mulia, janganlah iman itu kamu amalkan dengan memandang muka. Sebab jika ada seorang masuk ke dalam kumpulanmu dengan memakai cincin emas dan pakaian indah, dan datang juga seorang miskin ke situ dengan memakai pakaian buruk. Dan kamu menghormati orang yang berpakaian indah itu dan berkata kepadanya, Silakan tuan duduk di tempat yang baik ini. Sedang kepada orang yang miskin itu, kamu berkata, berdirilah di sana atau duduklah di lantai ini dekat tumpuan kakiku. Bukankah kamu telah membuat pembedaan di dalam hatimu dan bertindak sebagai hakim dengan pikiran yang jahat? Dengarkanlah, hai saudara-saudara yang kukasihi. Bukankah Allah memilih orang-orang yang dianggap miskin oleh dunia ini untuk menjadi kaya dalam iman dan menjadi ahli waris kerajaan yang telah dijanjikannya kepada barang siapa yang mengasihi Dia? Tetapi kamu telah menghinakan orang-orang miskin. Bukankah justru orang-orang kaya yang menindas kamu dan yang menyeret kamu ke pengadilan? Bukankah mereka yang menghujat nama yang mulia, yang olehnya kamu menjadi milik Allah? Akan tetapi, jikalau kamu menjalankan hukum utama yang tertulis dalam kitab suci, kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri, kamu berbuat baik. Tetapi, jikalau kamu memandang muka, kamu berbuat dosa, dan oleh hukum itu menjadi nyata bahawa kamu melakukan pelanggaran. Ayat 10. Sebab barang siapa menuruti seluruh hukum itu, tetapi mengabaikan satu bagian daripadanya, ia bersalah terhadap seluruhnya. Sebab ia yang mengatakan, jangan berzinah, ia mengatakan juga jangan membunuh. Jadi, jika kamu tidak berzinah dan tetapi membunuh, maka kamu menjadi pelanggar hukum juga. Berkatalah dan berlakulah seperti orang-orang yang akan dihakimi oleh hukum yang memerdekakan orang. Sebab penghakiman yang tak terbalas, kasihan akan berlaku atas orang yang tidak berbelas kasihan. Tetapi belas kasihan akan menang atas penghakiman. Ayat 14. Apakah gunanya saudara-saudaraku jika seorang mengatakan bahawa ia mempunyai iman, padahal ia tidak mempunyai perbuatan? Dapatkah iman itu menyelamatkan dia? Jika seorang saudara atau saudari tidak mempunyai pakaian dan kekurangan makanan sehari-hari, dan seorang dari antara kamu berkata, Selamat jalan, kenakanlah kain panas dan makanlah sampai kenyang. Tetapi ia tidak memberikan kepadanya apa yang perlu bagi tubuhnya. Apakah gunanya itu? Ayat 17. Demikian juga halnya dengan iman. Jika iman itu tidak disertai perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Inilah firman Tuhan. Bacha Injil kita ke pagi tu nya diambi ari Injil ti tulis Saint Mark bagi tujuh berengkah dibacha ari ayat 24 sampai abis. Mark bagi tujuh ayat 24 sampai abis. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Udah nya Jesus angkat lalu mansang ngagai sebengkah endur ti semak nengeri Tairi. Iya bejalai, iya belalai tama ngagai sebuah rumah enggai ke orang nemu iya bisi dia. Tang iya enda ulih ngelalaika diri. Siku indu ti bisi anak indu kena rasuk antu. Nemu Jesus bisi dia. Iya datai ngagai Jesus lalu nyungkurka diri ba kaki iya. Indu nya orang bansa bukai, iya ada di Posentinisia dalam menua Siria. Iya minta Jesus muru antu ari anak indu iya. Tang ku Jesus, Awakka kitai meri anak mit makai dulu. Enda patut kitai ngambi pemakai anak mit lalu meri iya ngagai ukui. Ku indu nya nyaut iya, Nya amat, Tuhan. Tang ukui ti di baruh mija mega makai teda pemakai ti enda abis dempa anak mit. Nya alai ku Jesus bejaku enggau iya, Ketegal saut nuan baka nya, nuan tau pulai ke rumah. Antu udah pansut ari anak nuan. Indu nya pulai ke rumah lalu nemu anak iya gali ba peninduk. Antu amat udah pansut ari iya. Udah nya Jesus angkat ari Tairi lalu mansang ngagai Tasik Galili, ngerenchah nengeri Sidon. Iya nengah kandang menua ti endur sepuluh buah nengeri. Sekeda orang mai siku orang ti bengal sereta bisu lalu minta Jesus ngengkahka jari iya ba orang nya. Nya alai Jesus mai iya kediri ngejang ari bala mayuh. Jesus ngachuk ke tunjuk iya ngagai pending orang nya, ngeludah lalu negu dilah iya. Udah nya Jesus nyengkadah ke langit, merengut lalu bejaku munyi tu, Epata reti nya terbuka meh. Kemaya nya pending orang nya lalu terbuka. Dilah iya mega nyau gerah lalu iya nemu bejaku enggau nadai pengemar. Udah nya Jesus bejaku enggau orang mayuh enda ngasuh sida nusui utai nya. Tang balat agi iya tang bala balat agi iya nagang sida mangkin ka agi sida nusui pengawa dikereja iya. Lalu semua sida bela balit bela alit ati magang. Ku Jesus, Semua pengawa ulih dikereja iya magang. Datai ke orang ti bengal tau ninga, lalu orang ti bisu nemu bejaku laban iya. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Salam selamat pagi dan selamat datang kepada kebaktian online kita pada minggu ke-14 waktu Trinity. Jadi pagi hari ini pastor ingin kongsikan firman Tuhan daripada Injil Markus atau Mark bagi 7 ayat 24 hingga ke ayat 37. Ini kisah seorang wanita Fenisia dan juga seorang yang buta tuli yang telah dirawatkan oleh Tuhan Yesus. Okey. Ha. Saya mau namakan tajuk khutbah saya pada hari ini tentang pengarap tedah pemakai ha, ataupun iman sisa-sisa makanan. Ha, ha. Saya tahu sama ada itu sesuai bagi kamu atau tidak. Jadi nanti kamu dengarlah. Kalau sudah sesuai, kamu carilah tajuk khutbah ini untuk kamu sendiri. Ataupun kamu namakan tajuk bacaan ini kisah seorang wanita Fenisia dan seorang yang buta tuli dan bukan buta tuli, yang peka dan tidak pandai bercakap, yang bisu. Okey, itu saja. Okey, so mari kita berdoa. Bapa di surga dalam kuasa, ucap syukur terima kasih Tuhan pada hari ini kami dapat datang ke sini, adakan kebaktian online ini dan Tuhan saya berdoa biar firman-Mu boleh di diterima, boleh didengarkan anak buah di sini Tuhan. Sebab firman Tuhan beri kami kehidupan Tuhan. Terima kasih Bapa. Dan apabila benda tu betul Tuhan, saya agar firman tu akan bertumbuh dalam hati saudara sesini. Dan kalau pencapaian saya, persampai, apa yang saya sampai itu salah Tuhan, saya berdoa Tuhan supaya kau buangkan, singkirkan daripada pikiran hati mereka Tuhan. Terima kasih Bapa dan segala syukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Haleluya. Amin. Okey, dalam bacaan Injil kita pagi ini, kita lihat di sini ada dua mukjizat ataupun penguatnya lainnya di tu. Keterbaya Jesus tu ngaga pengawa menyelai ngagai dua iku orang ti enda nemu bejaku ngagai diri diri. Orang yang tidak tahu bercakap bagi pihak mereka sendiri. Okey. So pertama kali ialah kisah seorang wanita yang mempunyai anaknya telah dirasukan oleh roh jahat ataupun iblis. Yang kedua ialah tentang seorang yang pekak dan juga bisu. So di dalam kedua-dua kes ini kita nampak mereka ni, mangsa ni, mereka tidak boleh bercakap bagi pihak mereka sendiri. So disebab tidak boleh bercakap bagi pihak mereka sendiri, harus ada orang yang bercakap bagi mereka ni. Okey. Jadi dalam kejadian pertama, Kita fokus kepada perbicaraan ataupun randau Tuhan Yesus dengan seorang ibu tadi di mana anaknya telah dirasukkan oleh hantu. Okey. So dalam kejadian yang kedua, kita fokus kepada pelayanan Tuhan Yesus telah menyembuhkan orang yang tidak pandai bercakap tadi dan orang yang pekak tadi. Okey. So dalam kejadian dua-dua ni kita tengok ada perkara yang penting situ atau something in common, iaitu Roh Kudus lah yang beri inspirasi ataupun ilham kepada Markus ini untuk masukkan perjalanan Tuhan Yesus di dalam khotbah di sini. Jadi di sini kita boleh memahami, kita mengerti bahawa Yesus ini dia menemui ataupun menjumpakan dua-dua orang ini di kawasan orang yang orang kata kawasan Gentile lah, ataupun kawasan bukan orang kawasan orang Yahudi ketika itu. Okey, bukan kawasan orang Yahudi, kawasan Gentiles tempat Yesus jalan ni. So Mark beritahu kita bahawa perempuan yang merayu kepada Tuhan Yesus itu adalah keturunan orang Fenisi ataupun di sini itu orang Fenisi tadi, Fenisia dia asalnya. So menunjukkan ini juga adalah orang Gentiles ataupun orang yang belum kenal Tuhan ataupun boleh kita kata bukan orang Yahudi. Okey, bukan orang Yahudi. Dia tengok. So kedua-dua kejadian ini menunjukkan begitu kita bahawa Yesus ini datang dia bukan hanya untuk menyelamatkan orang Yahudi saja. Dia bukan hanya datang untuk menyelamatkan orang Yahudi juga, tetapi dia juga datang untuk menyelamatkan orang yang belum kenal Tuhan ataupun orang Gentile ataupun bahasa sekarang kita panggil orang kafir lah. Yesus datang menyelamatkan mereka. Okey. So sebelum tu saya mau bawa kamu satu cerita tentang kisah perempuan ini. Okey. Ini cerita saya tidak tahu sama ada betul itu betul atau tidak. Ini kisah cerita di Amerika, kisah seorang wanita yang bernama Brandy ya, Brandy. Bukan brandy yang kita minum tau. Brandy tidak. Okay. Jadi Brandy ini dia telah berpindah ke satu kawasan daerah lah, Virginia, State Virginia, negeri Virginia ke Amerika Serikat, bersama seorang anak lelaki dia yang sudah dewasa ketika tu, anak Devani. Okay. So apabila dia sampai ke Virginia sana, dia mempunyai harapan bahawa dia boleh ubahkan hidup di sana. Dan Brandy ini tahu apabila dia nak ubahkan kehidupan sana, dia harus ada bersekutu dengan gereja masyarakat sana. Jadi sampai sana dia cari gereja untuk dia ada perhubungan lah supaya jadi komuniti sana. So dia dapat lain, dia pergi ke Virginia, jadi dia mau ada link dengan komuniti sana dan gereja sana. Kenapa dia buat hidup? Sebab dia punya anak ini, anak lelaki dia ni yang bernama Vernie tadi, Vernie ya, walaupun dia sudah dewasa, tetapi anak dia ni orang kata cerebral palsy, dia sakit lah, tercat akal lah, tercat akal, dia sakit itu. Jadi dia beritahu dia tahu untuk dia ada hubungan masyarakat sana, dia harus pergi ke gereja. Itu idea Brandy ni. Jadi Brandy ni bersiap untuk pergi gereja. Dia orang kata look forward lah untuk dapatkan gereja yang bagus yang boleh membantu dia. Okay. So hari Minggu dia pun siapkan diri dia. Kemudian dia letakkan Vernie ini, anak dia yang cacat ini, dalam kursi roda dia kan. Kemudian dia pakai pakaian sesuai untuk dia pergi ke gereja. Okey, dia pergi gereja dan dia berdoa supaya dapat gereja yang sesuai. Okey. So ada satu ketika dia pergi ke satu gereja. Kemudian apabila sudah habis kebaktian, dia approach dia punya pastor. Dia bercakap dengan pastor dia lah. Dia bercakap dengan pastor dia tentang ni apa pelayanan gereja. Oh, percakapan mereka bagus, cukup bersemangat. Cukup bersemangat. Baguslah ada peluang melayan di gereja sana, kenal sana. Okay. So apabila dia sudah mau habis saja bercakap, sudah mau balik, dia tanya tu pastor balik. Dia tanya pastor, dia tanya, "Pastor, pastor fikir bila pastor boleh baptize anak saya, anak Bernie itu?" Okay. "Pastor, when do you think you can baptize my son Bernie?" Dia cakap. Okay. Dia tanya pastor itu. Dan bila pastor boleh beri dia jamuan kudus, Holy Communion? Eh? Okay. So pastor tu pun tengok dia dengan tercengang. Dia tengok Brandy tadi dengan mata cengang. Dia tanya, dia kata, "Oh ma'am," dia kata, "madam," dia kata, "saya tidak akan baptize anak kamu," dia kata. "Dan saya tidak juga akan beri dia jamuan kudus," dia kata. Dia tidak faham apa artinya baptize itu, baptisa itu, dan dia juga tidak faham apa artinya jamuan kudus itu. Dan secara jujurnya, sebegitu kamu tidak ada artinya lah kita baptize jamuan kudus. Okey, ini kata-kata. Itu kata-kata daripada pastor itu kepada ibu yang nama Brandy tadi yang datang ke negeri Virginia dengan penuh harapan supaya dia boleh jadi masyarakat sana dan boleh ada perhubungan dengan masyarakat sana dan juga gereja. Okey, tu. So kita balik pada petikan baca tadi. Jadi tengok petikan baca tadi, Jesus masuk ke sebuah rumah. Dia pergi sana, dia tidak mau suruh orang lihat dia. Namun, berita tentang Yesus pergi sana telah tersebar dengan begitu cepat dan Yesus tidak dapat melarikan diri. Kemudian, seorang wanita yang mempunyai anaknya telah dirasukkan hantu, dia mendengar tentang Tuhan Yesus masuk ke pekan mereka dan dia datang untuk berjumpa dengan Tuhan Yesus. Dia bukan berjumpa saja. Firman Tuhan mengatakan apa? Dia bersunggang bak kaki Tuhan Yesus. Ha? Ha. Bersunggang ngagai Tuhan Yesus. Dia nyukur diri kedua kita. Dia sujud kaki Tuhan Yesus. Dia bukan jumpa macam kamu jumpa pastor berdiri depan-depan. Tidak. Bukan berjumpa dengan ibu bernama Brandy tadi, dengan pastor gereja tadi, bukan. Tapi di sini dia sujud, dia bersyukur kaki Tuhan Yesus. Okey. So, pada ketika itu apa berlaku? Kita tengok Tuhan Yesus sebagai orang Yahudi, dia telah melayanikan orang Yahudi saja. Dia telah baca daripada Taurat, ha, yalah, kalau sebagai manusia kan, dia pun telah baca daripada Taurat, dari adat-adat tadi, apa yang telah dikatakan Tuhan dalam firman Tuhan dan seperti mana nabi-nabi yang dulu juga, yang dulu pada dia. Okey, kita harus hidup ikutkan Taurat itu. Okey. So, tapi wanita ni dia datang. Dia berseru kepada Tuhan Yesus. Dia bersyukur kaki Tuhan Yesus. Dan ni bukan orang Yahudi. Dia ni sekali tadi adalah orang Phoenicia tadi. Dalam bahasa Iban dia Phoenicia lah. Ha, Phoenicia. Asina bahasa asing. Okey, dia sujud. Dia minta Tuhan Yesus mengusirkan ataupun menghalaukan roh jahat pada dia. Tapi apa jawab Tuhan Yesus ini? Jesus jawab kepada dia. Apa kata Yesus ni? Dia kata, "Awak ka kita meri anak mit makai dulu. Nak patut kita ngambil pemakai anak mit lalu meri ia ngai ukui." Biar anak makan dulu, kata. Tidak patut kita beri makanan anak mit ni kena bagi ukui ke. Okey. Itu bagiannya. Tapi wanita tu jawab. Tapi wanita jawab, "Nya amat Tuhan. Tang ukui ti di baruh meja megak makai tedah pemakai ti enda habis depa anak mit." Kenapa kenapa Jesus cakap macam tu? Kau bayangkan orang yang dalam keadaan terdesak. Orang keadaan terdesak. Terutama sekali waktu pandemik ini, orang banyak terdesak. Dia datang ke pintu kamu. Datang ke pintu kamu. Dia minta kamu tolong dia. Ataupun seorang yang mempunyai anak yang cacat, sakit, datang padamu, kamu minta kamu baptize anak dia, minta kamu bagi jamuan kudus pada anak dia. Okey. Macam mana? Ada kamu kata, "Oh, ini tak masuk akal ke zaman ini." Okey. Jadi kita tengok Tuhan Yesus ini, kita kadang-kadang tahu, kita anggap Tuhan Yesus tu apabila aku datang pada dia, dia akan beri kamu senyum yang bagus, jawapan yang bagus, terima saja itu. Tapi sini dia punya jawapan ini apa dia kata? Apabila perempuan datang pada dia, dia kata awak ke kitai meri anak mit makai dulu. Enda patut kitai ngambi pemakai anak mit lalu meri ke iya ngagai ukui. Di sini apa tau? Di sini kita boleh gambarkan sebab kita sebab Jesus ini selama ni dia telah melayani orang Yahudi juga. Dan Bible juga mengata kita secara dunia ni ya, Jesus itu juga keturunan Yahudi. Tapi kenapa saya cakap macam tu? Itu beri gambaran kepada kita, beri gambaran kepada kita macam mana pandangan orang Yahudi dulu terhadap orang yang bukan Yahudi. Jadi orang Yahudi dulu dia anggap orang tu yang bukan Yahudi sebagai ukui, sebagai anjing. Jadi sangat rendah martabat orang tu. Kalau kita panggil dia anjing tau, anjing. Ha? Kalau kita panggil orang tu anjing lah. Sangat jauh martabat ya. Tapi ini juga satu cara kita tengok Tuhan Yesus ujikan iman wanita tu tadi. Saya percaya wanita tu pergi ke situ tadi sebab Roh Kudus membawa wanita tu pergi jumpa Tuhan Yesus. Dia dengar setiap datang. So itu saya beritahu sekali lagi, itu menunjukkan itu juga cara Tuhan Yesus mengujikan iman wanita itu. Sama ada dia betul percaya, boleh terima Tuhan atau tidak. So apabila wanita tu kata, dia cakap tadi, nya amat Tuhan, tang ukui ti baruh meja mega makai teda pemakai ti nda habis depa namit. Ya. Tidak apalah Tuhan. Kalau Tuhan boleh berkatkan anjing-anjing tu, saya pun terima berkat yang di mana yang berkat yang terima anjing tu saya akan terima juga kata. So apabila wanita tu cakap macam tu tau, dia terus ni lah. Dia menunjukkan dia percaya pada Tuhan. Dia tidak terus lari, dia tidak terus balik. Okey. Eh. Jadi kalau kita orang yang tidak percaya kepada Tuhan ataupun tidak betul dia boleh, apa kita dengar cakap itu? Kita akan, oh, malu aku, dia panggil aku anjing. Kita pun tunduk kepala, kita pun terus belah saja, tidak datang. Tapi wanita itu tidak. He stand there. Dia terus minta hak dia. Okey, ya. Dia terus minta hak dia. Menunjukkan wanita itu terus percaya kepada Tuhan. Dia menunjukkan dia apa betul-betul mengharaplah Tuhan Yesus tu boleh menyembuhkan anak dia. Okey. Okey. Itu kita tengok. Wanita, Bible tidak beritahu kita siapa nama wanita tu tadi. Kadang-kadang kita tahu mengharap orang datang kepada kita dengan sesuatu yang bagus dan kita juga mengharap orang beri sesuatu kepada kita dengan respon yang bagus. Okay? Tetapi kita tengok apa Jesus lakukan sini. Wanita tadi sebegitu kamu, dia tidak bergerak daripada kedudukan dia. Dia tetap minta apa yang dia mau. Saya fikir boleh bayangkan apabila wanita tu cakap itu, saya fikir Jesus tadi muka dia mungkin dia geram, dia marah tengok wanita tu uji. Tapi apabila wanita tu cakap, dia kata, nya amat Tuhan, tang ukui ti baruh meja mega makai teda makai tidak habis depa di tidak habis depa anamit. Saya fikir Jesus ada garisan senyum dalam muka Tuhan Jesus apabila wanita tu cakap itu. Kenapa? Sebab dia tengok iman itu mempunyai iman lah. Okey, mempunyai iman. Okey. Jadi sebegitu kamu dalam kerajaan Allah ni selalu perkara yang berlaku tu orang kata tonggang terbalik tau, upside down. Dia tidak seperti macam yang kita fikir dalam dunia ini. Okey. So, disebabkan wanita itu stand on her ground tadi, dia tidak berganjak daripada iman tadi, kita tengok Tuhan Yesus pun memberkati anak tadi. Ya. Tuhan Yesus pun menghalaukan roh jahat itu daripada anak tadi. Okey. Ha. Tetapi cerita tu tidak habis itu saja yang kita baca tadi. Jesus teruskan perjalanan tadi. Apabila Jesus teruskan perjalanannya, kita tengok tadi ada orang bawa orang yang pekak tadi, orang yang enda nemu bejaku tadi ngagai Tuhan Jesus. Kata ayat ayat 32. Setelah Jesus berjalan, sekeda orang mai siku orang ti bengal sereta bisu lalu minta Jesus ngengkahka jari iya ba orang nya. Okay. Habis tu tadi. Tengok Jesus cakap tu. So, apabila itu tengok Jesus beritahu mereka beritahu orang sana supaya mereka jangan beritahu orang apa yang dilakukan. Tetapi orang tidak dengar cakap Tuhan Yesus tu. Lagi dikata jangan beritahu apa yang kamu, saya lakukan, lagi banyaklah orang beritahu dia. Okey. So inilah satu perkara yang boleh saya kata sangat berlaku dengan cara radikal pada ketika itu. Kenapa? Sebab pada zaman dulu, pada first century dulu, pada zaman Tuhan Yesus ni, okay, orang yang buta, orang yang pekak, tertulis macam ni, dan juga sebagai wanita tadi kan, mereka tidak mempunyai status, kalau ada pun sikit saja tahu dalam masyarakat orang ketika itu, dalam masyarakat ramai. Okey, pada ketika itu orang tidak mau kata oh kita ni sama saja walaupun kamu bekak pekak mene, kamu bisu macam ni, kamu juga orang special. Nah daerah kat berjakuk berkenyak. Dia kalau kau bisu ataupun pekak, dia pandang rendah pada kamu. Begitu juga anak perempuan sakit tadi. Orang kan tidak akan bergaul kita. Ha. Tapi sini tengok Jesus terima mereka. Jadi cerita tentang ibu Fenisia tadi dan lelaki yang pekak tadi itu menunjukkan kita bahawa Jesus ini dia rela untuk menyedihkan atau upsetkan perkara yang tidak orang expect tentang kasih Tuhan. Kenapa tadi? Sebab sebegitu kamu pada first century dulu, orang si dalam situasi macam ni kan, orang pandang rendah pada mereka. Mereka tidak ada tempat, tidak ada status di dalam masyarakat. Orang yang buta, orang yang pekak, orang yang bisu, ataupun orang yang mendapat karantu tadi, orang tidak mau. Tapi di sinilah kita tengok bahawa Tuhan Yesus ini dia apa dia upsetkan ekspektasi orang yang dulu tu dengan apa? Dengan menerima orang seperti ini tadi dalam kasih Tuhan tadi, dalam kasih Tuhan tadi. Okey. Jadi kalau kita macam gereja tadi di mana ibu yang mana Brandy tadi tidak diterima untuk dibaptiskan anak dia ataupun beri jamuan kudus pada anak dia, saya beritahu kamu itu adalah satu perkara yang salah. Jadi kita mau tanya diri kita sebagai gereja di Pasir Gudang ni, gereja kita pergi gereja Good Shepherd kan, selalunya baiklah. So macam mana pula kita? Adakah kita sedia untuk menerima orang yang mungkin berlainan daripada kita? Dalam cerita tadi, itu cerita orang Fenisia yang bukan agama Yahudi. Kemudian saya percaya orang yang bisu yang tidak bercakapnya tadi, pekal tadi pun bukan orang Yahudi kerana dia di kawasan Dekapolus tadi. Itu bukan kawasan orang Yahudi. Okey. Jadi kita mau tanya diri kita. Tanya diri kita lah dalam gereja Good Shepherd ni. So kita kata kita gereja Good Shepherd kan. Apabila good itu baiklah, bagus kan? Bagus. So macam mana pula kita? Kalau ada orang datang ke gereja kita dan lain daripada kita, ada kita sanggup terima mereka? Sanggup terima. Lain macam mana? Lain macam saya, maksud saya, mungkin kamu sudah kenal orang tu sebagai orang yang tidak berakhlak, orang yang tidak bermoral, tapi datang, ada kita akan terima. Ataupun datang pula manusia, mau kata perempuan tidak perempuan, lelaki tidak lelaki, datang kepada gereja kamu. Macam mana? Adakah kamu kalau kita jadi penyambut tetamu ke pintu kata, welcome brother, sila duduk ke depan. Ataupun kita kata pandang saja, oh, siapa orang tu? Kumbai induk, ndak induk, kumbai laki, ndak laki. Begitu kita tengok saja. Mungkin kamu tidak kata baliklah, tapi kita tidak. Dudi ke dia. Macam mana? Ha. Jadi perkara itu saudara, saudara kita kena fikir-fikir eh. Okey. Okey, kena fikir. Jadi sebab apa kita ni kadang-kadang tau selalu ada membeza-bezakan orang di dalam gereja. Okey, ha. Ikut bacaan Saint James hari ini lah. Ya. Kita selalu ada pisalat partiality, ada pilih kasih. Kalau kita tengok orang tu pakai kot, pakai kereta baru saja, oh, tok mayah duit ya. Oh, nabi ya. Cepat-cepat kita. Hari ini kita cek, hari ini kita, oh, ini non dia. Oh. Tapi kalau tengok orang itu dengan berjanggut dia tidak tidak tercukup buk yang nadai bersikat, bersugu, kita pun pandang ke lain saja. Gaya kita berdak ya. Okey. Ha. Jadi kita selalu ada beza orang lah dalam segi jasmani mereka, dalam segi ekonomi mereka, bangsa mereka, gender mereka, sexual identity mereka dan bermacam-macam lagi. Okey. Ha. Ya, walaupun sekarang benda tu masih berlaku. Okey. Ha. Jadi saya fikir kita tidak boleh memisahkan mereka daripada kasih Tuhan. Seperti mana Jesus tadi juga, walaupun dia memujikan orang ibu Fenisia tadi, tapi saya percaya dia terima ke mereka. Jadi bagi Jesus ini saudara, sebegitu kamu, dia menunjukkan dia tidak ada batasannya ataupun tembok lah. Beberapa minggu lepas saya cakap tentang tembok kan. Dia ingin merobohkan tembok yang selalu memisahkan kita dalam segi budaya kita, perkauman kita dan sebagainya. Ya, itu Tuhan. So bagi Tuhan dia tidak ada barriers ya. Jadi tidak ada division perpecahan bagi kita. Ini kita sama sekali. Ya. So itu yang saya nak beritahu saudara pada pagi ini. Okey. So Tuhan Allah kita dia datang kepada kita dalam darah daging seperti Tuhan Yesus ini, kemudian terbalikkan dunia ini. Okey, so sepanjang pelayanan Yesus dalam dunia ini, kita tengok dia demonstrate pada kita bahawa semua orang ini layak menerima kasih Tuhan Allah kita. Okey, pekerjaannya dan dia punya firman-firman ini menunjukkan pada kita bahawa Tuhan kita bermurah hati. Dia gracious, merciful pada kita. Dia mempunyai kasih yang melimpah-limpah dan dia juga lambat marah pada kita. Okey. So Jesus melakukan segala ini untuk menerima orang. Okey. So kasih Tuhan ini sebegitu kamu melampaui lah segala ciptaannya. So Jesus pergi jauh pada tu, kita tengok dia bawa kayu salibnya di dipikul, kemudian di dalam perli manusia, diejekkan oleh manusia, dia mati untuk mengalahkan kematian. Okey. So kita akan ingat kalau macam kebaktian biasalah, kita akan ingat dan mengalami kasih Tuhan Yesus ini untuk kita. Bila kita macam ada jamuan kudus, kita akan terima roti ataupun percapatan roti, sisa-sisa roti yang beri kepada kita dan juga cawan jamuan kudus kepada kita. So, okay. So apabila kita dijemput datang untuk menerima jamuan kudus, itulah kita menerima tubuh Tuhan Yesus ataupun sisa-sisa roti yang Yesus beri kepada kita tadi. Kita ambil darahnya. Dan kita juga kalau situasi itu, apabila kita terima jamuan kudus tu, kita harus ingat bahawa kita ni juga seperti ibu Fenisia tadi, orang-orang Fenisia tadi, okey. Dan kita juga seperti lelaki yang bisu dan tidak pandai bercakap tadi kan, datang pada Yesus. Dan kita juga seperti ibu yang bernama Brandy tadi dan juga bawa anak tadi datang pada Tuhan Yesus. Okey. Jadi seperti itu kamu, kita ni semua mempunyai kekurangan. Dalam bahasa Inggeris kata shortcoming. Semua punya brokenness. Okey. Dan kita akan kongsikan kekurangan kita, shortcoming tadi, kegagalan kita kan. Apabila kita berdiri di depan. takhta Tuhan Jesus kan dan kita akan diperbarui oleh kasihnya. Eh, saya tidak tahu macam mana perasaan kamu pada saat ini. Okay. Mungkin kamu rasa orang kata reluctant lah, rasa segan, rasa takut untuk kongsikan perasaan kamu, your brokenness, kekurangan kamu kepada kawan-kawan kamu ataupun kepada Tuhan sebagainya. Tapi saya ingatkan kita, kita kadang-kadang memang tidak mau akui, tidak mau akui lah kita punya shortcoming ataupun ketakutan kita. Tapi kita ingat, kita harus ingat orang di dalam firman Tuhan, kita harus ingat bahawa kalau kita mempunyai iman yang kuat seperti ibu Fenisia ni tadi, orang Fenisia tadi, dia telah memberi suaranya kepada Tuhan, kepada suara Tuhan dalam dunia ini. Kita harus ingat seperti orang yang bisu dan tidak pandai bercakapnya tadi kan, kita tengok apabila datang kepada Tuhan, kehidupannya juga telah diberubah, telah diubahkan. Dia tidak, dan dia juga telah diterimakan oleh masyarakat pada ketika itu. Dan kita ingat juga ibu yang bernama Brandy tadi dan anak yang bernama Benny tadi yang tidak punya harapan dalam kehidupannya tadi di tengah-tengah ketakutan telah juga mempunyai harapan yang balik. So kita juga harus ingatkan bahawa kamu akan sentiasa diterimakan oleh Tuhan Yesus kepada mejanya, di mana ada sisa-sisa kehidupan kita yang dinanti-nantikan. Okey, so kita juga, kamu kena ingat bahawa kamu juga sentiasa dijemput ataupun di-welcome kepada meja Tuhan Yesus, di mana sisa-sisa kehidupan kamu ada menunggu di situ. Okey, so itu renungan kita pada hari ini. Mari kita berdoa. Bapa Alam Kuasa, ucap syukur terima kasih Tuhan. Hari ini Kau menunjuk kepada kami tentang iman seorang wanita Fenisia tadi Tuhan, dan datang kepada Engkau, dan juga orang yang bisu tak boleh cakap tadi Tuhan datang kepada Engkau. Tuhan, kami berdoa terima kasih kerana Kau telah pulihkan kehidupan mereka ini yang tidak punya harapan tadi Tuhan, dan juga daripada cerita wanita yang bernama Brandy tadi Tuhan, Kau telah pulihkan mereka Tuhan, dan telah terimakan mereka supaya mereka mengetahui bahawa mereka juga diterimakan oleh masyarakat Tuhan. Terima kasih Bapa atas peringatan pada kami hari ini bahawa kami ini memangnya hanya seperti sisa-sisa makanan saja, tetapi kami tahu Tuhan bahawa Kau akan terima kami juga Tuhan untuk keselamatan kami Tuhan. Terima kasih Bapa. Dan Tuhan, hari ini saya berdoa untuk jemaah kami sini yang belum kenal Kau, supaya Kau berkati mereka, pimpin ke mereka Tuhan dengan kuasa Roh Kudus Tuhan. Tuhan, seperti mana Roh Kudus tadi Tuhan membawa wanita Fenisia ini kepada Engkau Tuhan, begitu juga Tuhan, saya minta Kau pimpinkan jemaah kami, bangsa yang belum kenal Engkau Tuhan, bawa mereka kepada hadirat Tuhan. Dan seperti mana Tuhan, kawan-kawan orang yang tak pandai bercakap, yang bengal tadi Tuhan, membawa dia kepada Engkau Tuhan, begitu juga Tuhan, Engkau bawa untuk gunakan kami untuk bawa kawan-kawan kami yang belum kenal Engkau Tuhan, yang tidak pandai bercakap, yang tidak mendengar firman Tuhan, supaya mereka juga boleh mendengarkan firman Tuhan. Terima kasih Bapa. Dan kami berterima kasih Tuhan, kerana dulu kami juga tidak kenal Engkau, tidak tahu Engkau, tetapi ada orang bawa kami mengenal Engkau. Jadi kami berterima kasih Tuhan. Mungkin orang itu ibu bapa kami ataupun saudara kami yang bawa kami mengenal Engkau, yang bawa kami untuk mengenal Engkau Tuhan. Di Tuhan kami mengucap syukur terima kasih di atas pelayanan yang mereka telah buat untuk menyelamatkan kami. Dan ajar kami Tuhan, supaya juga kami boleh bawa orang lain datang kepada Engkau, supaya mereka juga boleh mendengarkan firman-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan, segala syukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Amin. Kita sama maca batang pengarap. Kami harap kala tala ti Petara siko aja ti apai ti madep kuasa ti ngaga serga enggau bumi enggau semua utai dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami harap ke Tuhan siko aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala. Ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula mulia Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga, Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban ka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya dadaka Maria darah tuchi lalu nyadi mensia. Tegal kitai iya diregang diletak Pontius Pilatus, iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ba kanan Allah Apai. Iya deka datai baru, enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus, ti Tuhan, ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Apai enggau Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku ba seruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus, ti kotolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Sembiang pengesal ati. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidup kitai ari dosa. Iya nyadi suran kitai dalam serega, lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram ti ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus, tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang, semua. Allah Taala ti meri bekuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri. Dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati tenda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati tenda engka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah. Lalu saup kami betuai ngenung ulah badas, awak ngemesaika nama Nuan. Amen. Doa Pengampunan. Allah Taala ti bekuasa ti ngampun semua ti marik ngasal ati ke dosa kasih kita ngampun lepas kita semua ari kita netap lalu kering kita dalam semua kita badas lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan. Oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Salam damai. Kristus ti selamat kitai iya damai kita saum baru enggau Allah Taala dalam tubuh siti oleh regang iya kitai gempuru dalam nama iya lalu beri selamat lalu bulih selamat ti diberi iya. Selamat Tuhan enggau kita selalu, lalu sama nuan mega. Aram ti meri tanda selamat ba pangan diri. Sampi udah ngumpul pemeri. Enggi nuan Tuhan semua pemesai kuasa enggau mulia enggau pemanah, laban semua utai di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk nuan. Haleluya Apai kami di seruga, terima kasih Tuhan laban udah meri berkat ngagai kami sehari tu mendingka ibadah online tu Tuhan taja pan kami diatu Tuhan bedau ulih ngenataika diri ngagai rumah nuan tang kami nemu nuan bisi mengurapi setiap iku kami ti ningaka ibadah tu ti ningaka jaku firman ti datai pederi kami nya tadi Tuhan. Nuan ngelindung kami keluarga kami ti jauh satu Tuhan. Nuan meri meh berekat sereta perlindungan ngagai setiap iku kami ti mendingka ibadah online tu Tuhan enggau bala kami ti nadai enggau kami sama ditu Tuhan. Tuhan kami besampi sereta meri terima kasih ngagai paderi ti udah ngenataika jaku nuan nya tadi Tuhan. Meri meh berekat ngagai sida iya ari segi pengerai enggau kekuatan rohani enggau fizikal Tuhan. Awakka sida iya ulih ngenataika jaku nuan enggau lebih dalam agi Tuhan. Awakka setiap jaku ti Dibai senya Tuhan nyadi tenggau selalau dalam pengidup kami, nyadi tenggau penerang ngagai pengidup setiap iku ti petang Tuhan. Kami besampi ngagai nuan Tuhan, awakka gereja kami terus berkembang Tuhan taja pan baka diatu gereja bedau ulih endur diau tang kami besampi awakka gereja sereta jaku nuan terus bejalai dalam pengidup setiap mensia di dunya tu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami mega besampi untuk negara Malaysia tu Tuhan, awakka penyakit COVID-19 tu Tuhan makin nurun Tuhan, ukai makin niki. Awakka kami ulih bejalaika pengawa nuan baka suba Tuhan. Awakka penyakit tu enda agi ngerekai. Lalu kami mega besampi ngagai Perdana Menteri kami ti baru Tuhan awakka iya ulih ngatur enggau mujur pengawa iya. Awakka setiap rayat Tuhan gaga ati nerima iya nyadi Perdana Menteri ti baru. Awakka iya ulih ngereja pengawa iya enggau adil enggau saksama Tuhan tanpa menindas bansa-bansa Kristian sereta enda pilih kasih Tuhan. Terima kasih O Apai. Kami mega besampi untuk masyarakat kami. Kami besampi untuk masyarakat kami Tuhan awakka sida iya enda ngira dini enda alai sentiasa dibungkus enggau Roh Kudus Nuan, dibungkus enggau pengerai perlindungan ari Nuan Tuhan. Iya ari meh penyakit ti ngerekai tu Tuhan ari masuk agi tubuh setiap anak mensia di dunya tu Tuhan. Ketu kami penyakit pandemik tu Tuhan, awakka mega kami ulih begempuru sereta betemu enggau diri sebilik ti jauh ari kami baka diatu Tuhan. Beri meh keluarga kami ti jauh perlindungan Tuhan, lalu intu meh setiap apai indai kami enggau setiap kaban belayan kami ti enda bepengerai saat tu Tuhan. Kami mega besampi untuk nembiak ti besekula online baka diatu Tuhan, berkat meh pelajaran sida iya, awakka sida iya diau di rumah belajar enggau bendar lalu nadai utai ti ngachau runding sida iya Tuhan. Kami mega besampi ngagai saat tu Tuhan orang ti benung bekereja bungkus meh sida iya Tuhan awakka sida dalam lindung nuan. Lalu sida iya ti bedau bulih bekereja Tuhan baka pandemik tu Tusah bendar sida iya deka ngulihka kereja ngiga kereja baka diatu Tuhan tang kami nemu Tuhan rancangan nuan indah ba iya jam iya datai Tuhan. Kami nemu nuan deka muka jalai ngagai sida ti benung nganti pengawa diatu Tuhan. Terima kasih Allah Apai. Kami mega besampi ngagai apai indai bala menyadi sereta kaban belayan jiran-jiran kami Tuhan awakka sida iya dihindari ari penyakit covid ti dikenakut kami satu Tuhan. Kami nemu Nuan bisi enggau kami, kami nemu Nuan deka ngintu tubuh enggau semengat kami. Lalu mega Tuhan, anang meh meri perasaan ti takut bendar ngagai kami lalu beri meh kami ati ti pechaya ke Nuan sereta andal ke Nuan dalam setiap pengawa ti digaga kami Tuhan. Terima kasih O Apai. Lalu kami mega besampi ngagai orang ti sakit baik ke di sepital tauka di rumah Tuhan, intu meh semengat sida iya lalu gerai sereta tegup meh sida iya Tuhan. Awakka sida iya kuat napi penguji napi pemedis ti ditapi sida iya maya tu Tuhan. Kami mega besampi ngagai orang ti ngintu sida iya awakka kuat kering ati Tuhan, awakka kuat sereta enda mudah lelak Tuhan ngintu sida ti sakit lalu berkat ke meh ubat ti dipakai sida Tuhan awakka nyadi berkat ke tubuh ke pengerai sida iya. Terima kasih O Apai. Apai, kami mega besampi untuk negara-negara ti benung tusah satu Tuhan. Kami enda nemu laban kami enda diau din. Enda ngira enda nemu dini nu alai orang ti ditindas satu Tuhan. Kami minta nuan ngintu negara-negara ti penuh charut satu Tuhan. Ngintu rakyat-rakyat ti ditindas satu Tuhan. Awakka semua iya penyarut diketu ke nuan Tuhan. Awakka setiap anak-anak Kristian di dunya tu Tuhan. sereta bansa-bansa ke bukai dalam perlindungan Tuhan. Awakka nadai ngachau, nadai utai ti ngachau tubuh enggau semengat sida iya. Terima kasih Apai. Apai kami besampi ngagai nuan, biar meh setiap pengawa ti digaga kami nya kami ngandalka nuan. Berkat kami Tuhan dalam setiap pengawa kami, awakka kami ingatka nuan sereta takutka nuan Tuhan. Iring meh kami Tuhan, awakka kami nitihka jalai nuan selalu Tuhan. Terima kasih Apai. Terima meh sampi kami tu Tuhan, kami ngandalka Nuan sereta kami muji Nuan atas pemanah Nuan ti semampai rinduka kami ari suba sampai ke diatu Tuhan. Terima kasih O Apai, dalam nama Tuhan Yesus kami besampi. Amin. Laban Penebus kitai udah ngajar, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, Baka dalam serega, baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ti ngampun ri salah ngelaban kami. Intu kami ri penguji, lepas kami ri penyai, kerana empu perintah, kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Okey pengumuman pengumuman kita waktu pandemic 19 ini banyak orang kena susah susah kuarantin tu susah juga sakit hospital tu susah juga okey itu tapi kalau ada kes kesusahan macam kematian macam kematian kalau ada orang ahli keluarga itu yang boleh bercakap orang dewasa saya minta lah Orang daripada keluarga tu sendiri hubungi pastor lah. Sebab baiknya. Sebab baiknya. Sebab semua tahu siapa orang tu, di mana tinggal, apa ke gereja dia, betul-betul ke gereja kita dan sebagainya. Sebab kadang-kadang benda ni mau confusekan kita. Kamu dengar orang ni mati, habis tu kamu terus ambil nombor dia, nak buat grup, dia minta gereja tolong. Bukan gereja tidak boleh tolong. Wajib kita tolong orang. Tapi semua jelas juga. Tolong yang macam mana kita harus tolong. Contohnya, sebab kita gereja. Kalau dia nanti daripada gereja lain, saya fikir saya tidak perlu nak buat urusan semayang dia. Bukan tidak maulah. Ataupun perkara rohani itu dia. Sebab nanti macam cara nak merampaskan domba orang. Okay. Menunjukkan, oh kita ni besar pada gereja lain. Saya tidak mau macam tu. Okay. Jadi ingat, sebab kadang-kadang, misal katalah, sebab kita di satu keluarga selalu lain-lain. Kadang-kadang ada dari keluarga tu bapa dia Islam, mak dia Buddhis, anak dia Kristian. Jadi kalau bapa dia Islam, senanglah. Kau panggil Tok Kadi pergi uruskan jenazah dia. Okay. Kalau tapi anak, kalau anak dia Kristian, kau panggil gereja. Dan kamu harus tahu gereja mana ahli anak tu supaya tidak ada kelang kabut. Dan misal katalah bapa dia tu Roman Catholic, mami dia tu Methodist. Kalau mami dia tu Methodist, gereja Methodist lah kena uruskan tu. Panggil cari pastor Methodist. Kalau bapa dia tu mati, panggil Father Roman Catholic. Janganlah panggil Father Anglican. Oh, kita mau campur aduk orang, kita boleh tolong. Dengar, dalam masalah tolong beri kewangan itu contohnya, itu no problem. Tapi masalah pengurusan perkara-perkara kerohanian itu saya tidak mau campur adukkan. Okey, sebenarnya tadi macam saya tunjuk saya ni besar sangat pula nak rampas orang dia. Tidak macam tu. So, itulah pentingnya kalau orang tu yang punya keluarga yang susah tu panggil pastor. Jadi boleh berbincang. Kalau itu ahli gereja saya sendiri senanglah, sebab saya tahu. Tu jadi tidak mau benda ni kita bercanggah-canggah nanti. Bercanggah-canggah. Okey. Jadi benda ni selalu berlaku lah. Okey, bukan sekarang saya, daripada dulu pun saya selalu berlaku. Dia selalu ingatkan kita. Okey. Jadi kalau dia tidak ada gereja mana-mana, sembahyang pun tidak, itu boleh kata belas kasihan lah. Dia berdoa lah banyak-banyak. Saya punya pastor buat tolong atau tidak. Kalau tidak, saya kata saya pun tidak mau. Kita bakar aja lah. Okay? Sebab dia tidak pergi gereja. Nanti kamu punya pendam tu penuh saja. Kamu tengok pendam tu sedang penuh tau. Ya. Jadi kamu ingat, kamu ni tinggal sini lama nanti. Nanti tempat kamu tidak ada. Sudah penuh kena orang yang tidak pergi sembahyang. Okey, itu. Okey, seterusnya ya. Tidak habis-habis orang kita kena kuarantin. Ada yang sudah sihat, puji Tuhan. Ada yang lepas, puji Tuhan. Tapi ada juga kena kuarantin baru. Jadi kita punya musuh ini penyakit tidak nampak. Dan banyak varian-varian dia. Tahu varian, jenis-jenis dia. Siapa dia tahu? Ada delta, ada alpha, ada lambda. Jadi sama-sama kita jaga diri kita. Cuba elakkan perjalanan, elakkan bergerak rapat dan sebagainya. Jaga. Okay. Saya pun tak boleh jaga kamu dan doktor pun tak boleh jaga kita tahu. Jadi kita kena jaga-jaga diri kita. Okay. Dan kalau kamu juga kena kuarantin, saya nak kamu ikhlas lah. Kalau doktor apa kata, kamu kuarantin di rumah saya lah. Tidak ada pakai gelang. Kamu janganlah pergi merayau. Jangan merayau. Coba kita ikhlas. Jangan kita takut sangat. Ini seolah kita kata, oh supaya mereka juga sakit. Tidak boleh macam tu. Sama-sama terjaga diri kita, jaga orang lain. Jangan takut sangat. Okay. Jadi kamu boleh hubungi kamu punya ketua dekat taman-taman ataupun saya sebagainya melalui WhatsApp, ataupun telefon call kalau kamu dalam keadaan sakit ataupun terdesak sebagainya. Okey. Dan kalau hantar barang ke rumah juga, tak perlu kau masuk ke rumah orang tu kalau hantar bantuan. Cukup kamu call dia, letak benda di pagar saja, gantung di pagar saja. Okey, saya pun macam tu juga. Orang bagi bantuan, bagi makanan saya, dia gantung ke pagar saja. Okey, itu cara hidup tu sekarang lah. Jadi kita kena ikutkan cara normal baru ni. Okey, jadi minta kamu, yalah waktu sakit ini jangan perlu sakit saja. Patutnya waktu sakit ini kan, waktu sakit ni susah kita berseru pada Tuhan. Datang kepada Tuhan. Tuhan kata, Beseru kepada aku, aku akan dengar. Tapi kita banyak risau, sakit saja, tidak beseru kepada Tuhan. Okey. Eh. Jadi gunakan waktu ini untuk merapat ke dengan Tuhan. Eh, eh. Kamu kamu di lockdown, kamu dikurung, tetapi firman Tuhan begitu kamu, dia tidak boleh dikurung. Dia harus sebarkan. Dan line kamu, perhubungan Tuhan, sentiasa jelas, sentiasa clear. Tidak ada kata tidak ada line sini. Okey? Ha. Jadi itu dah begitu kamu. Jadi terus jaga diri kamu dan kalau kamu mau beri sumbangan kepada gereja, uh, kamu boleh beri sumbangan melalui online to bank in. Saya percaya orang dah banyak tahu nombor akaun gereja dan kalau kamu tidak tahu nombor akaun gereja, kamu boleh minta pada saya dan boleh ataupun kamu panggil saya kalau rumah dekat supaya saya ambil ke rumah kamu kamu punya pemberian. Okey. Tapi kalau kamu bank in duit ke gereja, kamu tidak janganlah kau buat dalam grup-grup kamu. Supaya ada grup lelaki, grup papa indai sebagainya. Sebab nanti benda tu jadi isu nanti. Orang perli kamu kata tunjuk-tunjuk dia beri pemberian. Okey. Ha. Cukup kamu beri pada saya dan juga kepada kita punya treasurer uh, Miss Nano saja ataupun pada kita punya warden Mr. Gani. Itu saja cukup. Okey. Ha. Itu saja. So terima kasih. Jaga diri kamu baik. Semoga Tuhan berkati kamu dengan kesihatan yang baik, dengan aman damai. Puji Tuhan. Amin. Terima doa berkat kita, pemulai kita. Awak ke Tuhan berkat ke kita, lalu itu kita. Awak ke Tuhan malik kita, lalu kasih kita. Awak ke Tuhan kepada kita, lalu beri pemaik kepada kita. Allah Ta'ala Siti Kudus ngasuh kita kering dalam pengarap pengarap penindu. Ninding kita ari semua utai lalu ngiring dalam benar ngau selamat. Lalu berkat Allah berkuasa, Allah Pai, Anak, Roh Kudus diau kita, meruan kita berada. Amin. Pulai dalam selamat, nindut lebih baik Allah Ta'ala dalam nama Kristus. Amin.